Skibí pa Dòkter Jorge Pamplona, dòkter i sirujano renombrá internashonal, outor di vários buki di salú, Kurpa Saludabel ta un guia práktiko pa siña kuida i mantené nos kurpa den e mihó kondishonnan for di e kabeinan te na e pianan. E ta inkluí indikashonnan pa stimulá i fortalesé mente, ehersisionan pa mehorá bo bista, informashon pa bo prevení kanser di pechu i otro tipo di kanser, rekomendashon pa kuida e prostat. Ta mas ku treshen página ku bo tin di sa tokante di e kurpa, splikando ku detaye e funshon i struktura di kada órgano i sistemanan ku ta form'ele. Kurpa Saludabel ta kontené investigashonnan sientífiko di mas resien ku ta yuda prevení diferente enfermedatnan. Ademas e ta inkluí kon pa alimentá mihó kada órgano, tratamentu pa e problemanan importante di salú presentá stap pa stap den forma práktiko i ilustrá ku koló. Yabinan pa interpretá e síntomanan ora ku algu no ta funshoná bon i ki ora bo tin di bai dòkter. Kurpa Saludabel, un guia práktiko ku ta kontribuí pa mehorá bo salú i kalidat di bida. E ta inkluí un kontenido amplio alfabétiko pa bo haña e temanan mas lihé. Un obra di kalidat haltu ku kaf duru, papel resistente i kompletamente kosé pensá pa keda den famia pa hopi generashon. Invertí awe den e patrimonio di mas balor, bo salú. Pa mas informashon tuma kontakto ku un di e representantenan di Servisio di Edukashon, Hogar i Salú. Prioridat, manera bo a kustumbrá, ku e edishon nobo di e luna di ougùstùs. Semper bai ku tópikonan interesante, tópikonan di salud, aktualidat, famia i spiritualidat. Pues, den e luna aki di ougùstùs nos lo papia enkuanto di kon pa adaptá nos mes na e bida despues di e pandemia. Kon pa pleita? Bo ke sa kon? Kon pa spera riba Dios i muchu mas den bo revista Prioridat di e luna di ougùstùs. Pues, skucha nos live tur djadumingu mitar di kuater na Radio Delta i wak nos live riba Facebook page Prioridat. Prioridat, prinsipionan di bida na alkanse di tur. Skibí pa Dòkter Jorge Pamplona, dòkter i sirujano renombrá internashonal, outor di vários buki di salú, Kurpa Saludabel ta un guia práktiko pa siña kuida i mantené nos kurpa den e mihó kondishonnan for di e kabeinan te na e pianan. E ta inkluí indikashonnan pa stimulá i fortalesé mente, ehersisionan pa mehorá bo bista, informashon pa bo prevení kanser di pechu i otro tipo di kanser, rekomendashon pa kuida e prostat, Ta mas ku treshen página ku bo tin di sa tokante di e kurpa, splikando ku detaye e funshon i struktura di kada órgano i sistemanan ku ta form'ele. Kurpa Saludabel ta kontené investigashonnan sientífiko di mas resien ku ta yuda prevení diferente enfermedatnan. Ademas e ta inkluí kon pa alimentá mihó kada órgano, tratamentu pa e problemanan importante di salú Presentá stap pa stap den forma práktiko i ilustrá ku koló. Yabinan pa interpretá e síntomanan ora ku algu no ta funshoná bon i ki ora bo tin di bai dòkter. Kurpa Saludabel, un guia práktiko ku ta kontribuí pa mehorá bo salú i kalidat di bida. E ta inkluí un kontenido amplio alfabétiko pa bo haña e temanan mas lihé. Un obra di kalidat haltu ku kaf duru, papel resistente i kompletamente kosé pensá pa keda den famia pa hopi generashon. Invertí awe den e patrimonio di mas balor, bo salú. Pa mas informashon tuma kontakto ku un di e representantenan di Servisio di Edukashon, Hogar i Salú. Prioridat, manera bo a kustumbrá, ku e edishon nobo di e luna di ougùstùs. Semper bai ku tópikonan interesante, tópikonan di salud, aktualidat, famia i spiritualidat. Pues, den e luna aki di ougùstùs nos lo papia enkuanto di kon pa adaptá nos mes na e bida despues di e pandemia. Kon pa pleita? Bo ke sa kon? Kon pa spera riba Dios i muchu mas den bo revista Prioridat di e luna di ougùstùs. Pues, skucha nos live tur djadumingu mitar di kuater na Radio Delta i wak nos live riba Facebook page Prioridat. Prioridat, prinsipionan di bida na alkanse di tur. Un felis i dushi atardi nos radioyentenan i nos oyentenan ku ta sintonisando nos live via di nos página di Facebook Prioridat, Radio Speransa Kòrsou, Radio Delta i unda otro parti ku bo ta sintonisando nos. Danki pa permití nos bini te den bo kas ku tópikonan sumamente interesante di bo revista Prioridat. Abo ku ta sintonisando nos pa promé promé bia i bo ta puntra bo mes ki e programa aki ta enserá? Oyente mi tin ku menshoná bo e programa aki ta enserá tópikonan di e revista Prioridat ku mensualmente ta trata un tópiko diferente. Dus kada luna tin un tópiko diferente i e luna aki. Di e luna di augustus nos ta ban tratando diferente topiconan en cuanto di con nos por adapta na e normal nobo. Nos tin topiconan di salud, nos tin topico di matrimonio tambe. Por ehempel den e luna aki ora cu mi wak aki televidente oyente e topico aki di matrimonio ta bisa bo Pa pleita mester sa kon pleita, bo a tende? Tambe tin otro tópiko ku ta trata unidat den kurpa di Kristu, otro tópiko ta enserá tambe nos a wòrdu trahá pa e normal nobo i awe nos ta trata e tópiko kon pa prevení problema ku doló di lomba. Dus kon pa prevení lomba habrí. Pues oyente por mira e revista Prioridad ta trata diferente tópikonan variá i e objetivo di e revista ta pa yuda bo superá opstákulonan personal, yuda bo amplia bo konosementu general. Dus e ta ku e parti religioso, e ta ku e parti tambe den e aspekto general, manera ya nos a menshoná, i tambe ta ku e parti di salú. Pues del oyente bo mester tin bo revista Prioridat. I bo por subskribí masha fásil pa bo por risibí bo revista. Bo por app nos na 6854037 i bo por risibí bo revista. Nos a duna bo tur e informashonnan kon pa bo por haña esaki. Bo por skohe den dos pakete, bo por skohe den e pakete di sea 24 florin pa aña òf bo por skohe 36 florin pa aña. Ora bo skohe e pakete 24 florin pa aña, bo ta risibí seis revista pa kuartal, ke men dos di kada luna. Si bo supskribí pa esun di 36 florin pa aña, bo ta haña tres pa luna. Dikon tres òf dos pa luna, oyente? Wak, ora ku bo tin e revista aki no, e ta un revista eigenlijk personifiká. Dus un revista ku ora ku bo les'é, bo por marka den dje, bo por skibi den dje, bo sa e ta algu di bo. Anto ora bo ke kompartié ku un persona, tin biaha bo no tin e tempu pa kompartí tur lokual ku bo a skibi, anto bo no por dun'é esun di bo tampoko, pasobra esun di bo ta marká ku yen kos skibi, bo sa. Manera ora ku mi wak di mi asina aki, ami por mi por kompartí esun di mi, pasobra esun di mi tin muchu kos marká den dje. Pues ta p'esei, ora ku bo skohe e pakete di 24 òf e pakete di 36, bo tin un pa bo, Un pa regalá òf bo tin un pa bo, dos pa regalá. I mi tin ku bisa bo, oyente, e revista aki ta wòrdu distribuí na sinku diferente idioma. E ta wòrdu distribuí na spañó, ingles, franses, ulandes i nos idioma natal. Papiamentu. E ta un revista internashonal kaminda ta wòrdu distribuí mas ku 400.000 di e revista aki pa luna na e diferente idiomanan ku ya m'a menshoná. Pa mi rele oyente, pues bo tin ku buska bo revista Prioridat bo tambe. I si bo konosé kualke persona atventista, bo tin kalke konosí atventista tambe, pidiele pa bo revista Prioridat i e tambe lo sòru pa risibí e revista. Ounke e ta wòrdu distribuí pa Iglesia Atventista, oyente, mi tin ku bisa bo, e no ta mará na religion. Pasobra ora ku nos a ban trata, por ehèmpel, e tópiko di awe tardi di lomba habrí, un tin religion den esaki. Òf si? No tin. Ora nos ta ban trata, por ehèmpel, temanan di matrimonio, sa kon pa pleita, e no tin ke ber ku religion. No, e no tin ke ber ku religion. Dus, ora ku bo wak tur e tópikonan tin ke ber ku den e aspekto general, pasobra ora ku nos ta trata di Dios, Dios a bini pa tur hende. Dios a muri na krus pa tur hende. Dus e informashon ku nos ta kompartí ku bo oyente ta informashon pa un i tur. Pues, abo ku ta skuchando nos pa promé bia, bo a tende kiko e programa ta enserá. Pues, si bo ta gusta e programa, bo ta gusta e tópikonan, supskribí pa bo risibí bo revista Prioridat. I tambe mi ke manda mi saludo mesora pa nos oyentenan ku kada siman di nobo ta huntu ku nos, manera mi Regia Hans ta bisando nos, Felis atardi Rena i oyentenan di Prioridat, Dios bendishoná kada un. Felis atardi pa bo tambe mi Regia. I mi tin ku manda mi saludo tambe pa Madeline Sambo. Felis atardi Madeline. Tambe mi mayornan, ha, Donald ku Renis Mutueel, felis atardi. Redonis Mutueel, mi ruman ei, felis atardi Nisha. Tambe Tio Tonchi, Dio Mali Mauricio, Mila ku ta laga nos sa ke ta on, Jenny tambe, felis atardi tambe pa bo Jenny. Mel Rose Cornelia, Mel Rose awe te dia, yes, awe te dia Mel Rose. Bo mesa, Dios dilanti kosnan ta bai bon, sigur sigur Mel Rose, ah, ami ku bo sa, bo sa di kiko mi ta papia, uhmm. Tambe nos kier a saluda Merl, felis atardi Merl, tambe famia Henriette ku ta laga nos sa ku nan ta on, felis atardi famia Henriette te na banda bou aya. Neisa tambe, felis atardi Neisa, Jamie Bruno, aki nos tin tambe Sonia Isabel Davi de Avila ta bisa nos felis atardi, felis atardi Sonia, nos tin Lange Paul, felis atardi pa bo y bon siman Lange, Sonia Isabel ta bisa nos bendicion, bendicion tambe pa bo Sonia. Oyente, bo por komuniká ku nos libremente tambe via di nos página di Facebook Prioridat. Duna nos bo mensahe, laga nos sa ku bo t'ei. Bo por komuniká ku nos tambe via di nos number di telefòn tres bia ocho sero dos sero sero. I mi tin ku manda mi saludo tambe pa Tante Swinda. Felis atardi Tante Swinda, danki pa e sintonia. Oyente, asina tantu saludo nos tin pa manda aki, pero nos ke pa bo haña espasio tambe pa bo por like i share e programa aki. Dus, abo ku ta sintonisando nos via di Facebook, like, share. Via di WhatsApp tambe, like, share. Share via di bo WhatsApp, ponel riba bo story, ponel riba bo status. Abo ku ta sintonisando nos via di Radio Delta, bel e amigu, bel e bisiña, bel e amiga, pasobra Awe nos ta ban trata un tópiko sumamente interesante. Bo tin problema ku lomba? Mira aki, oh, bo pensa, oh, lomba, si ya no, lomba no, ey, mira aki, ku ta pone bo no para ketu ketu. Uhum, lo bo ta kohe hasi igual kuné. Anto, bo sa, ta hopi lastig ora ku konstant bo tin problema ku doló di lomba. Ata bo ke sinta den outo, bon por sinta, ata bo ku kusinchi patras ei, pasobra bon por sinta optimal. Òf bo no por bai na e kamindanan deseá pasobra bo no por sinta hopi pa motibu di problema ku lomba. Bo sa bo ta drumi ku doló, lanta ku doló. Anto e pregunta ta, kon pa prevení e doló di lomba aki? Pues bo a mira e importansha pa bo por kompartí e programa. Pues oyente, no ten'é pa bo so, nos a duna bo espasio. Share, like, yama e amigu, yama e amiga, pasobra ora ku nos bin bèk nos ta ban den nos tópiko, Kon prevení doló di lomba, kon deal ku lomba habrí. Nos ta bèk un chis. Prioridat, manera bo a kustumbrá ku e edishon nobo di e luna di ougùstùs. Semper bai ku tópikonan interesante, tópikonan di salud, aktualidat, famia i spiritualidat. Pues, den e luna aki di ougùstùs nos lo papia enkuanto di kon pa adaptá nos mes na e bida despues di e pandemia. Kon pa pleita? Bo ke sa kon? Kon pa spera riba Dios i muchu mas den bo revista Prioridat di e luna di ougùstùs. Pues, skucha nos live tur djadumingu mitar i kuater na Radio Delta i wak nos live riba Facebook page Prioridat. Prioridat, prinsipionan di bida na alkanse di tur. I nos t'ei bek huntu ku bo oyente ku nos tópiko manera nos ya nos a menshoná kon deal ku lomba habrí, kon prevení doló di lomba. Algu ku sigur ta bo sa ta un kos no sumamente molestioso, pero por prevení. Anto kon pa prevení? Ta na momento ku bo sa kiko ta kous'é. Anto ora bo sa kiko ta kous'é te ora nos por deal ku prevenshon. Pero tambe nos ta ban trata awor bon Reniska, ok mas sa kon prevení pero na e mesun banda mi pregunta ta kon pa mi por deal ku e doló ku mi tin aktual? Esei tambe nos ta ban trata awe i mi tin ku bisa bo oyente bo por haña esaki na página Bo por haña esaki na página seis di bo revista Prioridad. Dus volg nos na página seis di bo revista i el a wòrdu skibí pa dòkter Elmo Rodriguez ku ta dòkter den medisina i tambe e ta outor di e programa radial Klínika Habrí. I promé ku mi drenta den e tópiko mi tin ku manda mi saludo tambe pa Mimi. Felis atardi Mimi i un saludo tambe pa tur bo oyentenan ku ta sintonisando nos for di Aruba aya Mimi. Tambe nos tin tambe nos tin Mildred Laurens ku ta bisando nos felis atardi e ta lagando nos sa ku el a share kaba. Hopi great Mildred. Share bèrdat pasobra doló i lomba no ta kos ku nos tur por haña nos mes kuné. Doló i lomba no tin ke ber ku edat so oyente, e tin ke ber ku grandi i chikí. I mesora mi ke invitá bo tambe, duna nos bo komentario. Si bo tin algu ku bo ta apliká ku a duna bo alivio segun ku nos ta ban desaroyá e tema, sinti bo liber pa komuniká ku nos na tres bia ocho sero dos sero sero. Ok, shownan, laga nos banda nos tópiko na página seis di bo revista Prioridat. Kon deal ku lomba habrí? Den e introdukshon di e revista e ta bisa bo, Doló di lomba ta un di e problemanan di salú mas komun. Ta kalkulá ku ochenta por shento di adultonan a yega di sufri di doló di lomba. Pero no ta tur doló di lomba ta meskos. E por ta un doló konstantemente òf nò, e por ta un hinká òf nò, e por ta fuerte òf e por ta leve i e por dura vários dia, e por dura vários luna, mira aki, e por dura henter un bida. Oyente, ami ta kòrda ku ami a eksperensiá doló di lomba. No ta un kos ku mi ta deseá pa niun hende. I nos a hasi tambe un research tokante di e problema di doló, doló di lomba aki, kon e ta mundialmente. I mi tin ku bisa bo oyente, den e research ku nos a hasi for di e artíkulo, e artíkulo aki nos a sak'é for di Annals of Translational Medicine. Nan a sak'el for di e estudio ku a wòrdu hasi na aña 2017. Anto e estudio aki yama Global Low Back Pain Prevalence and Years Lived with Disability from 1990 to 2017. Ki men, bo ta mira ki nan nan a saka estadístikanan mundialmente di dos aspekto di problema ku lomba. Dus hende ku a biba ku e desabilidat di problema ku lomba riba durante henter nan bida i tambe hendenan ku tin problema ku lomba momentáneamente. Anto e resultado ta duna aki ku práktikamente 577 miyon persona na mundu ta sufri di doló di lomba na aña 2017. E ta bisa bo aki 7,5% di e poblashon mundialmente tin problema ku lomba. Anto ta algu ku kada aña di nobo for di aña 19, for di aña 1990 te ku 2017 ta algu ku a sigui oumentá. Anto e edatnan piek ku esaki ta kue ta e edatnan di 45 pa 49 aña. Dus pa bo por mira kinan, tantu edat yòn ku edat mas grandi tin problema ku doló di lomba. Tambe ta menshoná akinan ku e doló di lomba por kuminsá asta for di e aña di, sorry, for di edat di 35 pa 39 aña di edat. Bo a mira? Kier men, manera mi a menshoná, doló di lomba no ta respetá edat. For di edat mas yòn te ku edat avansá, bo por haña bo ku problema ku doló di lomba. I e ta menshoná aki tambe ku eigenlijk hende muhé tin e tendensia di sufri mas tantu doló di lomba ku hende hòmber. Awor e pregunta ta, eigenlijk kiko ta e problema i kousa di doló di lomba? Pa fortalesé informashonnan ku nos ta ban duna awe tardi, nos lo tin tambe e buki kaminda nos a saka informashon for di dje, kual ta intitulá Kuerpo Saludable ku bo por hañ'el for di e representantenan di Servisio di Edukashon Hogar i Salú. E buki Cuerpo Saludable a wòrdu skibí dor di dòkter Jorge Pamploma Roger, kaminda e tambe ta bai duna tipsnan kon pa bo por hasi tratamentu fásil, práktiko bo mes na kas pa prevení doló di lomba. Mas aki rato nos lo pasa e promoshon di e buki Cuerpo Saludabel. Pero ban eigenlijk kiko ta e kousa di doló di lomba. Den e revista ta menshoná diferente kousa. Un di e kousanan di doló di lomba por ta e echo ku un di bo múskulonan a wòrdu verrèk. Mi ta bisa bo kinan. E bo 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 múskulonan por a wòrdu verrèk debí ku bo a hisa kos muchu pisá. Òf bo mes sa manera nos tin tendensia nos hende muhénan ora ku nos ke limpia nos kamber òf nos ke limpia kas, nos ke kambia e meubelsnan. Anto nos tin tendensia manera hala e kashi pisá ei, bo mes sa ora kasá bay tras aki, nos ke hala e kashi pisá anto por ta e posishon ku nos a bai hasi esaki kuné Tabata robes, anto el a pone ku bo spier a wòrdu verrèk, dus bo múskulonan a wòrdu verrèk. Tambe ta kousa di doló i lomba, òf bo hala e kama pisá. Dus, esaki ta un di e kousanan. Otro kousanan ta aksidente òf kaida. Tin tendensia ora ku bo haña aksidente di outo, tambe bo por haña bo ku doló di lomba òf bo a kai malu. Tin hende a kai, mira aki, un bia keda ku dolor di lomba no, pa dias i tin asta añosnan. Dikon? Pasobra e muskulonan no a wòrdu rekuperá òf e wesu por a sali for di lugá. Kementi diferente kosnan por okashoná e dolor di lomba aki. Otro motibu ta mal postura konstantemente. Aki nan mi ke para ketu, pasobra Bo sa, nos tin tendensia di sinta un manera, foral ora ku manera awor aki nos ta den e e laga mi bisa yaga nos yam'el e tempu ku mayoria persona ta traha for di kas. Anto ora ku bo ta traha for di kas bo tin e tendensia di no tin e stul adekuá pa sinta tras di bo laptop. Anto bo tin tendensia sin ku bo ke sinta na un manera boog tras di bo computer. Anto bo no ta nota mes. Òf bo sa foral ora ku nos hóbennan ta studia bo ke sinta kómodo ku bo man bou di bo kachete asina aki. Anto bo sa ku bo pia riba stul bo ta sta na un forma kómodo pa bo por studia bo lèsnan òf traha bo huiswerk. Pero ora bo ta sinta den e postura ei bo lomba ta kròm. Anto e kos ei tambe por kousa doló di lomba. Por ta bo no ta not'é, bo ta kómodo sintá, pero e ta trese e doló ei. Ta p'esei ta sumamente importante pa bo tin un stul kaminda bo lomba por ta règt. Den e buki di Pamplona Roger e ta rekomendá e mester ta règt sali 90 sentimeter. 90 sentimeter? Sí. Ke men, sí, 90 centimeter. Nan nos yam'el asini. Ker men, e no por ta krom, dus bo no, bo lomba no por len dilanti, bo lomba mester ta règt pa bo por wesu por keda optimal manera mester ta. Anto esei ta hiba na prevenshon di doló di lomba. Ke men, para ketu kon bo ta sinta riba e stul i ki tipo di stul bo tin. Otro kos tambe ku por daña e postura di lomba ku ta kousa doló di lomba, rugtas. Ora ku nos ta yena e rugtas ku yen di buki, sin ku nos nota, bo schouder tin tendensia di bira krom. Bo no ta sintié, pero bo postura tambe ta kambia. Anto sin ku bo nota, esaki tambe ta kousa doló di lomba. Dus, Preferibel en bes di usa rugtas, bo por husga e e tasnan ku tin e wielnan abou, ta stroller segun mi nan yama, esei ta rekomendabel, e ta protehá bo lomba. Òf si bo mester tin un bon tas tambe, un bon rugtas, pero evitá di yen'el ku muchu kos. Esaki ta evitá e doló di lomba. Otro motibunan cual ta causa dolor di lomba ta trastornonan manera osteoporotis, artritis of desviacion di e wesonan di lomba. Manera mi a menciona aworati, ora cu bo wervelkolom no ta na e lugar manera e mester ta. Anto bo tin tendencia cu bo mester bay na un na un masahista of na un terapista pa nan krak bo lomba pa bo. No ta tur hende ta gusta e koi, pero hopi bia e doló di lomba ta bini debí na esaki tambe. Dus e wervelkolom no ta règt manera mester ta, dus e weso no ta na e lugá. Anto mester krak e lomba pa hasi e lomba règt. Anto kere mi despues di e krak ei no bo ta haña un alivio inmenso. Ama yegi pas'é. E no ta dushi e krak, e proses di krak no ta dushi, pero e alivio despues, wow! Manera nan ta bisa, sublime. Pues esaki ta diferente motibunan pa kual bo por risibí doló di lomba. Pero esakinan ta motibu komun. Awor, nos ta ban den e parti ku e kaminda e revista ta menshoná ku tin otro kosnan tambe ku eigenlijk nos mes ta kontribuí na dje tambe. Un di e kousanan ku mas ta bini dilanti de paso pa doló di lomba, dus apart di lokual ku ya nos a menshoná, ta peso, sobrepeso. Bo kurpa a kustumbrá òf bo kurpa ta diseñá pa karga ekis peso. Pero kiko ta sosodé? Ora ku nos yega na sobrepeso, bo kurpa tin un peso èkstra ke tin ku karga ku eigenlik e no ta diseñá p'e. Anto manera nos sa esaki por kousa problema ku kurason i diferente otro problemanan. Pero un di e problemanan primordial ku sobrepeso ta trese kuné ta problema ku bo lomba. Anto akinan Dòkter Elmo ta bisa, Gordura òf obesidat ta relashoná ku oumento di nivel di e doló di lomba i ku inkapasidat di hasi algu, ya ku e peso di mas por pone hopi preshon riba e weso di lomba i pone ku e múskulonan ta kontraé. Pa pèrdè peso bou di supervishon médiko por yuda aliviá e doló di lomba pa esnan ku ta den un situashon asina. Pero e klave pa logra baha e peso ta aktividat. físiko i kuminda balansá. Akinan mi ke para ketu tambe na dje, oyente. Hopi bia bo no ta para ketu ki influensia bo alimentashon tambe tin ke ber ku bo múskulonan. Den e siguiente parti, Dòkter Elmo ta menshoná asta un dieta anti-inflamatorio por yuda prevenshon di lomba, prevenshon di doló di lomba. Tin alimentashonnan ku ta inflamá bo múskulonan. Ke men apart di e sobrepeso ku tin ke ber ku bo alimentashon, ku un bes nos ta bin bèk riba dje, tin e parti tambe di alimentashonnan ku ta inflamá bo múskulonan. Miéntras tantu bo ta kome, bo ta enjoy e kuminda, e kuminda spesifik ei òf e kondimentonan ku bo ta usa den dje por inflamá bo múskulonan i bo no por komprondé di unda e doló aki ta bin. Pero e tin ke ber ku e kuminda ku bo ta kome. Anto dòkter Elmo ta menshoná aki, Estudio sientífikonan ta sugerí ku kuminda prosesá, yen di suku, di tambe kontenidonan haltu na transvèt i vèt saturá ta fasilitá inflimashon i e p'esei e doló por bira mas peor. Ke mi bo a mira aki? Transvèt ku vèt saturá ta kontribuí na sobrepeso. E sobrepeso riba su mes ta duna bo doló di lomba i kisas bo no tin sobrepeso, pero esaki tambe ta kontribuí ku bo múskulonan ta inflamá. Anto despues bo ta haña bo ku dolónan sin ta nesesario. Awor, e pregunta ta bini, awor Reniska bo a menshoná transvèt i vèt saturá. Ta kua tipo di alimentashonnan bo ta haña bo kuné ku e transvèt ku e vèt saturá aki? Transvèt oyente ta un di e vètnan di mas peligroso pa e ser humano. E ta un di e vètnan mas peligroso pa bo múskulonan. Sinembargo e ta un di e vètnan mas usá tambe. Transvèt ta e vèt ku ta wòrdu fabriká. Dus bo por haña bo ku transvèt den kosnan manera nos a menshoná suku òf bo por hañ'el den zetanan manera bo ta haña bo diferente tipo di zetanan ku ta wòrdu rafiná. Dus eiden bo ta haña bo ku e transvèt. Dus nan ta usa hidrogen den e zetanan, anto e hidrogen aki Den e rafinamentu di e zeta, nan ei ta fomenta of ta, sí, ta forma eigenlijk e transvet aki. Bo ta haña e transvet aki tambe den karni i den produktonan prosesá manera ya mi a menshoná, pero kaminda e eigenlijk e ta wòrdu trahá ta den e zetanan ku ta wòrdu transfer, ku ta wòrdu rafiná. Ke men e no ta un vèt natural. Bo ta hañ'el den e vètnan saturá, pero den porshonnan chikitu. Vèt saturá tambe bo ta hañ'el den kosnan hasá, bo ta hañ'el den karni òf den produktonan di lechi, pero vèt saturá ainda ta bini dor di e forma natural en komparashon ku e transvèt. Bosan ta mir'é? Dus, e transvèt ta wòrdu fabriká, e vèt saturá bo ta hañ'el den un forma natural, pero e e uso dimas di e vèt saturá esaki por por subi e kolesteròl haltu, E por baha e kolesteròl bon, anto akinan bo paña bo ku problema ku kolesteròl, bo paña bo ku problema ku sobrepeso, bo paña bo ku problema ku inflamashon di bo muskulonan, asina bo sigui menshoná. Dus ta p'esei ta rekomendabel pa no usa hopi kosnan hasá i no usa hopi kosnan rafiná. Dus apart ku nan ta dushi pa boka, nan tambe ta kontribuí na doló di lomba pasobra e ta inflamá bo múskulonan. Bo a para ketu na dje, oyente? Ke men e no ta simplemente bo postura, e no ta simplemente na mantené peso, pero e tin ke ber tambe e tipo di alimentashon ku bo ta kome ku por hasi daño na bo múskulonan. De paso, e alimentashonnan aki tambe ta kontribuí ku bo por haña bo ku problema ku osteoporosis, artritis, reuma, ku nan tur ei ta kontribuí na doló di lomba. Pues, abo oyente ku ta sintonisando nos aktualmente i bo ta bisa, pero Reniska mi tin problema ku artritis, mi tin problema ku reuma, mi tin otro problemanan di wesu kaba. Kiko por yuda mi kuné pa prevení òf pa yuda aliviá? Pasobra den e kaso aki e hende tine kaba. Dus den e kaso aki ta aliviá. Wak e alimentashonnan ku ta inflamá bo múskulonan i ku ta kontribuí na e doló di wesu. Anto e alimentashonnan ta alimentashonnan ku ta kontené hopi kosnan di vèt saturá. Dus en bes di usa kosnan vèt, preferibel stoom kosnan. Usa e kosnan di e forma mas natural ku ta posibel. Evitá di usa zetanan manera corn oil, evitá di usa zetanan di meishi. Preferibel bo den e buki Cuerpo Saludabel e ta bisa bo preferibel usa zeta di sunflower. Bo por usa zetanan di simia, bo por usa zetanan di oleifi, canola oil, peanut oil, sesame oil, vetnan di awakati tambe ta bon pa nos por usa. Dus eigenlijk e punto ta evita di hasa kos i evita di usa zeta eigenlijk. Pasobra ora ku nos papia por ehempel di zeta di soya òf zeta di oleifi, No ta zeta ku eigenlijk bo por hasa kos hopi kuné, no, ta zetanan ku bo tin ku usa mas bien puru asina pa bo haña mehor nutriente di dje, dus pa e por ta mas benefisioso pa bo kurpa. Pero ya, e tópiko di awe tardi no ta relashoná ku zetanan, pero nos ta djis menshoná esaki pa duna bo informashon kon bo por prevení òf yuda aliviá e doló dor di Evitá di usa kosnan vèt i un kos ku ta hopi importante, evitá di usa suku. Evitá di usa suku. Esakinan sigur ta yuda prevení dolónan di lomba. Anto kiko bo por remplasá esakinan kuné? Kome produktonan integral. Dus, usa e kosnan ménos rafiná ku ta posibel. Dus, ora ku bo ta usa aros, en bes di usa aros blanku, usa e zilvervliesrijst. En bes di usa e pan blanku, usa e pan bruin. En bes di kumpra berduranan na bleki, berduranan prosesá, kumpra e berdura fresku bo mes. En bes di usa e bonchinan den bòter, prepará e bonchi bo mes. Dus kumpra e bonchi na su grano asina i prepar'é bo mes. Dus mi mi por komprondé ku ya, pa bida fásil bo haña e kosnan kant en klar ta mas fásil, sí, pero bo tin ku tene kuenta ku pa mas fásil ke ta, e ta afektá bo kurpa. I aparte di e sobrepeso, ya, manera ya mi a menshoná, E ta inflamá bo múskulonan. Anto oyente, bo no tin un idea ki influensia e alimentashon aki tin riba bo múskulonan. Anto de paso, bo kurpa kompleto ta pasá riba múskulonan. Dus, si bo tin un doló, para ketu kiko ta lokual ku mi a kome ku a afektá mi múskulonan. Dus esei ta e parti di e dieta. I si klaro, si bo ke mas informashon riba esaki, semper bai bo por atkerí e material tambe Kuerpo Saludabel serka nos representantenan di Servisio Edukashon Hogar i Salú. Un otro punto tambe ku nos tin ku para ketu na dje pa prevení doló di lomba, e tipo di sapatunan ku nos ta bisti. Aki mi ta para ketu na nos damasnan. Bo mesa, nos damasnan, nos ta gusta tin e sapatu haltu pasobra e ta laga bo keda elegante. Mira aki, e koe no ta keda masha bunita bou di un saya òf un shimis. E ta keda nice, pero e ta duna bo problema ku bo lomba. Tin hende om oyente a haña problema ku spor pa pa motibu di bistimentu di hopi sapatu haltu. Tin hende a haña problema ku hernia pa motibu di bistimentu di hopi sapatu haltu. Pero lòs for di sapatu haltu, sapatu demasiado plat tambe por duna bo problema ku doló di lomba. Dus niun di e dos ekstremnan no ta bon. Sapatu muchu haltu ta duna bo doló di lomba, sapatu muchu plat tambe tambe ta duna bo doló di lomba. Pasobra bo kurpa mester keda den e balans. I aparte di esaki tin tin hende ku tin asta problema ku un pia ta mas largu ku otro. Tambe ta duna bo problema ku doló di lomba. I klaro tin sapatu speshal pa esakinan tambe. Den e buki di Cuerpo Saludabel, Pamplona Rocha ta bisa bo, e hilchi di bo sapato, e mehor hilchi ta esun blok. Anto e mester ta 2.5 centimeter of dos of no, dos no, 0.8 pa 2 inch. Bo a mira? Kier men, e no mester ta fini haltu manera nos hende muhernan ta gusta bisti, no. E mester ta manera e blòknan ei por ta, ya, por ta bo ta bisa e Reniska e ta keda mesun nèchi bou di mi paña. Pero bo tin ku skohe entre e bunitesa òf bo doló i lomba. Dus bo tin ku skohe entre bunitesa òf kuida bo lomba. De paso tin par di sapato ku hielchi chikitu nètjes. E punto clave ta, ta netjes y saludabel tambe. Dus, bo por bisa cu, ah no, mi ta dal mi sapato halto manera spike pa mi keda nechi, por ta bo tin problema cu bo haltura, ah, bo ta bisa, ey no, e haltura aki mi ta mucho cortico, mi tin cu keda un tiki halto banda mi casa. Por, por, pero bo tin cu tene cuenta cu e haltura ey e por costa bo. Awor si ta momentaneo bo ta usa e sapat di hilchi, mi por comprende. Si ta un kaminda bo ta bai, bo a drenta sinta, no tin problema. Pero si ta kos ku bo tin ku keda kana riba dje, oyente, despues di tempu e ta duna bo doló. Bo kurpa ta pasa bo e resibu. Kier ben, pa prevení doló di lomba, evitá di usa sapatu haltu. Laga e sapatu ta ku un pida hilchi. Esaki ta konta tantu pa hende hòmber komo hende muhé. Pasobra hende hòmber tambe tin e sapato ku un pida hilchi. Uhum, ta pa hende muhé so. Akinan Rafa ta bai ku un kara manera serio Reniska, sí Rafa, hende hòmber tambe ta bisti sapato ku hilchi. Bo ya, no ta e hilchi di hende muhé. Bo ta ña bo ku e butsnan maskulino. Anto, e sapato di hende hòmber e tin e pida hilchi abou. Mm. Dus esei tambe tin ku para ketu na dje pa e no ta demasiado haltu. Anto ora bo ta bisti kèts, wak e tipo di kèts ku bo ta bisti, ku e zool di e kèts parti paden ei por karga bo lomba, vooral ora bo ta hasi ehersisio, ora ku bo ta kana, e tipo di kèts ku bo ta bisti, nan ei tambe por kontribuí na doló di lomba. Asina hopi kos tin oyente ku por kousa doló di lomba i ta kosnan mínimo ku bo mes por evitá. Otro otro punto ku ta kousa doló di lomba oyente, ora ku mi a lese mi mes a para ketu na dje pasobra mi no tabata na altura di esaki, ta drumi sufisiente. Bo tabata sa ku ora ku bo no ta drumi sufisiente, esaki tambe ta kousa doló i lomba? Uhum. Laga mi bisa bo yente, den e buki di Kuerpo Saludabel aki en kombinashon ku e revista, manera mi a menshoná, ta for di tur dos material nos ta sakando informashon awe tardi. E ta menshoná bo aki, ora ku bo no ta drumi shete pa ocho ora pa dia, bo múskulonan no ta relahá. Anto esaki ta pone ku e no tin e elastisidat ku e tin mester, anto e kos aki ta kousa e doló di lomba. Dus oyente si bo ta kustumbrá ku bo no ta drumi hopi, bo ta bisa ah no ami tres kuater ora ta okey pa mi, mientras tanto bo ta yòn e ta okey, pero despues ora ku bo bira mas grandi bo kurpa sigur ta kobra bo esaki. Pues e ta importante atrobe pa bo muskulonan ta relahá. Anto solamente ora ku bo tin bon sosiego, bo muskulonan ta risibí esaki. Awor un hende por bisa mi, Reniska bo sa, Mi ta hasi mi masashinan regular, anto asina mi muskulonan ta wòrdu relahá. Por, pasobra eigenlijk masashi awendia, manera ta bisa, no ta un luho mas, e ta un nesesidat. Sinembargo, bo no por remplasá masashi si ku bo drumimentu. No. Ni bo no por remplasá masashi tampoko ku bo komementu. E ta un package. Un masahista ku ta skuchando mi aki, mi sa sigur ku e ta bisa asina mes, Reniska. Pasobra e, souiso pa e masahista, e ta generá, dus ta su sèn e ta traha, pero bo tin ku kòrda seka bo, bo ta hasi eigenlijk bo kurpa un daño tòg a long run na moment ku bo no ta drumi sufisiente, bo no ta kome optimal, anto despues bo ta bisa, ah no, mi ta hasi riba masashi. Dus e ta un package. Tuma bo masashi, drumi bon, bo shete pa ocho oranan, anto evita kumindanan ku tin hopi vèt ku ta inflamá bo múskulonan. Promé ku nos sigui na e siguiente parti, na mi wak nos komentarionan awe tardi. Nos tin aki Swinda Albertus ta bisa nos, Tambe dòkter a bisa mi wak e tipo di sapato ku mi ta bisti, esei a yuda mi. Sí, Swinda, manera nos a menshoná, sapato sigur ta hasi un diferensha. Nos tin Coromoto, Coromoto Carasquero, no, mi tin un tiki problema pa menshoná e nòmber. Laga nos mantené na Coromoto, ku ta bisando nos hopi bendishon mi rumannan. Felis atardi Coromoto, danki pa bo sintonia. Pues oyente, si abo tin otro motibunan ku bo ke kompartí ku nos ku tambe ta kontribuí na doló di lomba òf kosnan ku bo a apliká ku a yuda bo aliviá di bo doló di lomba, sinti bo liber pa komuniká ku nos, manda bo komentario riba nos página di Facebook Prioridat Radio Speransa òf bo por bèl nos tambe na tres bia ocho sero dos sero sero. Pues, parando ketu riba e aspekto kiko ta proboká doló di lomba, nos ke para ketu tambe, oke, kiko ta e solushon? Kiko ta e solushon pa e doló di lomba? Nos ke para ketu riba tur dos aspekto awe tardi. Pero promé ku nos bai den e parti di solushon pa doló di lomba, dus tratamentunan ku nos ta menshoná pa prevení òf pa yuda ku doló di lomba, tin un kos tambe ku mi no a menshoná awe tardi, kual ta konstipashon. Bo tabata sa, oyente, ku konstipashon tambe ta duna bo doló di lomba? Dus ora ku bo tin hopi problema ku doló di lomba, para ketu pa wak kon ta bayendo ku e afmentu. Si bo tin problema ku bo afmentu no ta regular, esaki tambe ta kontribuí na e doló di lomba. Dikon? Pasobra E tambe ta pone ku bo múskulonan tampoko no ta relahá. Aki nan dòkter Jorge Pamplona Roger ta bisa bo aki ku na moment ku bo tin problema ku konstipashon, e preshon di e tripa aki e ta promové ku bo por haña bo ku problema ku hernia. Ha! Dus, konstipashon ta kontribuí na hernia. Dus, bo ta mira atrobe, oyente, e influensia di e alimentashon ku mi a menshoná. Dus, aparte di e sobrepeso, ku nos a papia riba dje kaba, E falt e e e komementu di kosnan hopi no rafiná, nan ta kontribuí, no kosnan rafiná, sòri, dus komementu di kosnan rafiná, nan ta kontribuí na problema ku bo tripa, anto esaki ta kousa konstipashon. Anto e konstipashon ta hiba na hernia. Dus para ketu tambe kon e afmentu aki ta bai. Lòs for di esaki, un kos tambe ku ta prevení konstipashon ta bebementu di awa. Foral e temporada di kayente ku nos ta den aki, bebementu di awa ta sumamente importante. Anto no bebe e awa friu, bebe e awa na un temperatura ku bo kurpa por afòr. Ke men bo a bisa, bo sa mi e e reniska awi kramchi kisas ta muchu kayente, vooral awor ke den temporada di kalor, mi por komprondé. E ora hasié na un sistema moderá ku bo ta kue mitar friu mitar kayente. Pero awa friu friu tambe ta hasi daño na bo muskulonan. Bo ta sa esei? Anto awa friu tambe ta hasi daño na bo tripa. Ke men e ta henter un pakete. Dus bebe sufisiente awa, pero no awa friu. Evitá di bebe jus. Si bo ta bebe jus, bo ta kue e jus fresku ku bo mes ta traha. Esei por. Pero no jus ku bo ta kumpra for di paki, no. Bo jus ku bo mes a traha na kas. Esei ta yuda bo tripa, e ta prevení konstipashon i e tambe ta prevení problema ku lomba. Sinembargo, bo no por bisa ku ta henter dia mi debe jus di apelsina òf jus di lamunchi sino no. E bo no por remplasá e jus ku awa. Ke men awa mes haña su lugá sí. Dus mi hinta trempan ora bo lanta, dal bo dos glas di awa, durante dia, kada dos ora òf kada ora, dal bo glas di awa, kon tal durante dia bebe por lo ménos un liter i mei di awa. Esaki ta yuda e konstipashon, e ta yuda bo múskulonan, e ta yuda prevení doló di lomba. Hopi kos no oyente, pero e ta importante. E ta importante pa prevení esaki. I nos ta ban un break kortiku oyente. Ora ku nos bin for di e break aki, nos ta ban den e parti awor kiko ta e solushon. Dus kua ta e tratamentunan ku mi por usa pa doló di lomba. I den e break aki nos lo pasa e promoshon di e buki Kuerpo Saludabel. Kaminda nos a saka informashon for di dje huntu ku e revista Prioridat. Pues bo mester tin tur dos. Pero nos ta ban un break i ora nos stay bek nos ta ban pa ku e tratamentunan natural pa prevení doló di lomba. Skibí pa Dòkter Jorge Pamplona, dòkter i sirujano renombrá internashonal, outor di vários buki di salú, Kurpa Saludabel ta un guia práktiko pa siña kuida i mantené nos kurpa den e mihó kondishonnan for di e kabeinan te na e pianan. E ta inkluí indikashonnan pa stimulá i fortalesé e mente, ehersisionan pa mehorá bo bista, informashon pa bo prevení kanser di pechu i otro tipo di kanser, rekomendashon pa kuida e prostat, Ta mas ku treshen página ku bo tin di sa tokante di e kurpa, splikando ku detaye e funshon i struktura di kada órgano i sistemanan ku ta form'ele. Kurpa Saludabel ta kontené investigashonnan sientífiko di mas resien ku ta yuda prevení diferente enfermedatnan. Ademas e ta inkluí kon pa alimentá mihó kada órgano, tratamentu pa e problemanan importante di salú, Presentá stap pa stap den forma práktiko i ilustrá ku koló. Yabinan pa interpretá e síntomanan ora ku algu no ta funshoná bon i ki ora bo tin di bai dòkter. Kurpa Saludabel, un guia práktiko ku ta kontribuí pa mehorá bo salú i kalidat di bida. E ta inkluí un kontenido amplio alfabétiko pa bo haña e temanan mas lihé. Un obra di kalidat haltu ku kaf duru, papel resistente i kompletamente kosé, pensá pa keda den famia pa hopi generashon. Invertí awe den e patrimonio di mas balor, bo salú. Pa mas informashon, tuma kontakto ku un di e representantenan di Servisio di Edukashon, Hogar i Salú. Prioridad, manera bo a custumbrá, cu e edicion nobo di e luna di augustus. Semper bai cu topiconan interesante, topiconan di salud, actualidad, famia y spiritualidad. Pues, den e luna aki di augustus, nos lo papia en cuanto di con pa adapta nos mes na e bida despues di e pandemia. Con pa pleita? Bo ke sa kon? Kon pa spera riba Dios i muchu mas den bo revista Prioridat di e luna di augustus. Pues, skucha nos live tur djadumingu mitar i kuater na Radio Delta i wak nos live. riba Facebook page Prioridad. Prioridad, Prinsipionan di bida na alkanse di tur. I nos t'ei bèk huntu ku bo oyente tratando e tópiko kon pa prevení doló di lomba, kon pa dil ku doló di lomba. I manera nos a menshoná promé ku nos a bai den break, den e di dos parti aki nos lo ban trata kiko ta e òf kua ta e tratamentunan ku nos por usa pa ku esaki. Den e revista Prioridad ta menshoná aki, Hasi ehersisio regularmente na un manera moderá. Awor, no ta tur tipo di ehersisio bo por hasi si ora ku bo tin problema ku doló di lomba. Ehersisionan ku bo por hasi ta, un di e mehor ehersisio ta bailanda. Landamentu ta un di e formanan mas efikas pa prevení òf pa yuda aliviá doló di lomba. Dus si bo ta un hende ku bo tin hopi doló di lomba, bo tin problema ku kanamentu, landamentu sigur ta unu ku ta yuda evitá esaki. Akinan Dòkter Elmo den e revista ta bisa bo, Ehersisio ta stimulá e seleber pa produsí endorfina i e kímikonan natural aki ta yuda para e doló dor di interakshon ku e reseptornan neuronal kual ta un kual tin un efekto similar na e remedinan ku ta kontené opio. Pa tende oyente, abo ku tin bo revista ba les'é. E ta bisa bo, Hasi ehersisio pa fortalesé e lomba i rèkmentu di e lomba i e muskulonan di karganta por lo ménos dos bia pa siman por baha e doló króniko. Pues, Akinan bo ta mira e efekto di e ehersisio. Kanamentu tambe ta un bon, pero atrobe ora ku bo ta bai kana bo mester tin un bon kèts pa bo bai kana kuné. Anto no ta tur hende por ku hopi kanamentu, esei ta komprondibel, dus pa diferente motibunan. Ya p'esei nos a menshoná landamentu sigur ta un ku bo por hasi. Otro kos ku bo por ehersisio ku tambe ta hopi efektif, kore baiskel. Korementu di baiskel tambe ta yuda bo muskulonan masha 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 bon mes oyente. Dus eseinan ta dos kosnan práktiko ku bo por usa pa hasi ehersisio na kas. Otro ehersisio ku bo por hasi, kana rondó di bo kas. Plantamentu, hasi trabounan den kurá, e kosnan aki ta yuda bo. Dus kosnan ku ta relahá bo múskulonan, bai den naturalesa, nan ta yuda prevení doló di lomba sigur. Promé ku mi sigui bai den e otro tratamentu, nos tin un komentario aki di Mireja Hans. Mireja ta bisa, Meinta no bula lanta for di kama. Rèk i strèk bo kurpa Hasié largu. Hasi algun ehersisio pa e lomba. Sí, mi regia. Esaki tambe ta un punto hopi importante. Rèk bo lomba. Mira aki, mi regia, nos tin tendensia di lanta, bula lanta fe kama ora ku wèker bati. Ata mi ta lat. Mira aki, bo no ta para ketu rèk. Bula bo ta bula lanta fe kama drenta e baño ei no. Mañana ta bisa manera voet peilu. Lié, lié, lié asina aki. Ban pa drenta outo. Mira aki, bo ta tene kos. Tas ta maki banda, pan den otro manda kinan, mira ki bien bulto asina ke bo kore drenta outo bai kai sinta den outo den bo hashi pa bo yega trabou, bo no ta haya chèns di rèk mes. Anto mientras tanto den e tenshon ei bo muskulonan ta sera, anto despues bo ta ña bo ku problema ku lomba. Strès. De strès en kombinashon ku Ku no e rèkmentu di lomba ei tambe ta trese doló di lomba. P'esei ta sumamente importante oyente. Danki pa e komentario mi Regia. Rèk bo lomba ora ku bo lanta. Rèk bo mannan. Bo misa pone bo man tras di bo lomba asina aki, rèk bai patras bin dilanti asina aki, ha. Bo ta bo por asta tende krak un tiki ei, pero hasié e ta di gran yudansa. Sigur sigur, danki pa e komentario oyente. Abo oyente ku bo tambe tin bo komentario ku bo ke kompartí ku nos, hasi esaki libremente ku nos via di nos página di Facebook i bo por bèl tambe na tres bia ocho sero dos sero sero. Tambe nos tin e komentario ku ta bisa nos wak bon kon bo ta sinta. Sí, sigur sigur e sintamentu aki ta hunga un ròl. Un di e formanan tambe oyente ku bo por yuda prevení doló di lomba, ora ku bo ta skeiru djente evitá di bùk dilanti di e wasbak. Un hende ta puntra mi, Reniska, kon e kos ei por ta? Sí oyente, ora ku bo ta para di bùk na e wasbak, e ta afektá bo múskulonan na e parti ariba di bo lomba. E ta afektá bo postura di lomba. P'esei e ta rekomendabel ora ku bo ta skeiru djente, para règt skeiru bo djente. Ora ku bo ta hisa kos pisá, sak den bo rudianan i hisa lokual ku bo ta hisa i no bùk gewoon na e forma di mas fásil. Esei ta afektá e postura di bo wèrvelkolom. Ora ku bo ta strika paña tambe, en bes di strika e paña ku bo lomba kròm, strika e paña ku bo lomba règt. Ke men hisa e tabla di strika sufisiente haltu ku bo no mester dobla bo lomba pa bo strika. Si, por ehèmpel, hendenan ku ta hasi ku ta biba di strikamentu, esnan ta strika pa hende, ta importante pa bo si bo ta hasi el sintá, sinta règt. Si ta pará, manera Jans a menshoná, para règt. Un di e tratamentunan, nos ta bai na otro tratamentunan ku bo por usa pa doló di lomba, ta awa kayente. Bo por hasi e tratamentu ku awa kayente, dus awa lou, no kayente pa kima bo lomba, pero bo por kohe awa lou den un riba un, bo ta dòp un sèrbètè den e awa lou, anto ponele riba bo lomba. Esei ta un hende tin ku hasié pa bo si. E no ta fásil pa bo mes hasié. Òf ya, dependé kua parti di bo lomba bo tin doló. Si ta parti abou di bo lomba, ya e ta un tiki muilik pero bo por yuda bo mes. Pero si ta hinter bo lomba, e ta rekomendá pa un hende hasié. Dus bo por hasi e tratamentu ku awa friu i awa kayente. Dus, bo ta hinka e serbète den e awa, lag'é para un ratu, ora ku bo sak'el for di e awa, bo ta tros'el un tiki pero no tros'é pa saka tur e awa for di dje. Bo ta tros'é un manera ku un tiki awa por keda riba dje, anto ponel riba bo lomba. E ta relahá bo muskulonan. Recomendabel ta pa bo haciele cu canela bloem. Canela bloem tambe ta relaha bo musculonan. Of bo por haciele cu e te di tilo. Dus ta dos yerba cu ta relahante pa bo musculonan. Si bo tin blachi di parchita tambe ta recomendabel. Si bo tin blachi di colo tambe ta un tratamento cu bo por haci cu bo lomba. Dus e blachi di kolo si no ta manera mi a menshoná ku e e serbete di awa kayente, no. E blachi di kolo bo ta strika e kolo, anto bo ta laga un hende pone riba bo lomba, e ta trèk e doló saka afó. E kolo ku nan ta usa pa esaki ta savoykool. Nan sa yam'é kolo sin gas òf kolo chines, tin diferente nòmber ku nan ta yam'é, pero eigenlijk e savoykool ei e kolo manera blachi, esei eigenlijk. Bo ta strik'el, bo ta pone riba bo lomba, anto pone un sèrbètè riba dje òf un paña di katuna riba dje. Bo ta lag'é para un dies pa diesinku minüt, e ta trèk e doló saka afó. Loke ku bo por hasi ku e kolo tambe, nan sa stome, anto tambe pone riba e muskulonan, e tambe ta traha ku e doló. De paso, kolonan ta usa asta pa doló di rudia. Dus si bo tin problema ku doló di rudia, kolo ta trèk e doló aki sigur. Dus bo por usa e tratamentu di e awa kayente ku awa friu, bo por usa tambe e kolo. By the way, mi no a menshoná kon bo ta kombiná e awa kayente ku e awa friu. Ora ku bo usa e awa kayente bo ta pone e sèrbètè promé di e awa kayente, dus manera mi a menshoná bo por usa e te di tilo òf e te di kanela blum, lag'é para un ratu te ora ku e sèrbètè fria. Despues, manera bo kit'el, bo ta pone un otro sèrbètè awor di awa friu riba bo lomba. E ta manda un contrast. Pero kere mi e ta relaha bo musculonan anto e ta haci maravilla. Dus bo ta pone e awa cayente prome, caba e awa friu. Dus bo mester tin dos conchi, un conchi di awa friu, awa di frishidel mi ta papiando di dje. No awa di awa gewoon di kramchi of No, ke men ègt awa mester ta bon friu. Men ku ke awa mester ta kayente ku bo bo longa por soport'é, e friu tambe mester ta mesun kos. Dus òm en òm bo ta hasié, bo bisa sinku minüt kada un òf te ora ku e friu ba òf e kayente ba, anto bo ta finalisá ku e friu. Anto mi ta bisa bo oyente, kere mi e ta relahá bo loma. Tèst'é i laga nos sa. Si bo tin lema ku loma ba hasié, app nos na 685 4037, anto lo bo konta nos bo testimonio. Un otro tratamentu ku bo por usa pa ku bo lomba, bo ta para na un distansha, anto un hende ta spuit ku slang, bo sa ku un preshon di slang den bo lomba, nèt meimei i nana. E kos ei tambe ta yuda pasa e doló di lomba. Si bo tin por ehèmpel, bo sa manera e slangnan, nan tin e kos di spuit ei, mi ta kòrda kon yam'é, pero nan tin e boka di spuit ei. E kos ei bo por usa, pero bo ta bo ta draai na e sistema ku e awa ta sali, no sistema di douche, pero e awa ta sali ku un preshon, nos yam'é asina, un. Mi no sa kon splik'é lo yente, pero manera por ehèmpel ora ku bo ta dobla un slang, bo ta mira e awa ta sali manera un liña asina pero ku un preshon duru. Ora bo ta dobla un slang òf ora ku bo ta si bo ta dobla e slang bo ta manera primi e boka un tiki ei anto e e awa ta sali na un manera stret duru. Awel, asina bo tin ku hasi e mesun kos pa ku bo lomba. Para na un distansha ta un hende spuit e awa ei duru asina riba bo lomba patras. E ta yuda pasa e doló. Di e paso esaki ta un tratamentu ku dòkter Jorge Pamploma Roger ta rekomendá. Otro tratamentu ku por yuda ku doló di lomba ta klei. Bo ta kue e E klei aki, bo ta haña e tera di klei aki kumpra na diferente tiendanan di salú. Bo ta traha e klei, anto ponele riba bo lomba. Lag'é para dies pa diesinku minüt, e tambe ta trèk e doló. Asina fásil. Awor, no ta kosnan ku bo por hasi bo mes fásil, pero ta kosnan si bo tin un hende pa yuda bo kuné, lo ta di gran benefisio. E klei aki e ta relahá bo múskulonan, e ta trèk e doló for di e wesunan, anto aparte di esei e klei ta masha bon pa bo kutis tambe. Yes. Dus e mesun klei ei ku bo ta usa pa bo lomba, bo por us'é tambe pa henter bo kueru, dus henter bo kurpa pa hasi bo kutis mas fini. Mira aki bo kurpa no ta keda sòft sòft. Test e klei. Yes. Otro tratamentu ku nos por usa pa doló di lomba ta sauna. Sauna ta yuda relahá e múskulonan. Ke men eigenlijk ora ku bo mira aki oyente tur e tratamentunan ku nos ta menshonando aki tin ke ber pa relahá bo múskulonan. Dus pa mir'é, loke ku ta kousa e doló di lomba hopi bia ta tenshon den e múskulonan. Dus e klei ta trèk e doló, e ta relahá e múskulonan, e sprengu di e awa, dus e no sprengu, e spuit di e awa ta yuda pa ku esaki. Tambe e tratamentu di e awa friu, awa kayente, preferibel huz'el ku si bo tin te di tilo, parchita, canela bloem, lo e tin mas efecto. Dus nan tur aki ta relaha bo musculonan. Un tratamentu otro ku bo por hasi bo mes ta drumi plat abou, anto pone pia riba e stul pero na e forma di nobenta grado. Segun mi na inicio dje programa a bisa nobenta centimeter bo mester sinta, eigenlijk ta nobenta graden e mester ta, laat mi rectifica mesora. Dus bo ta drumi recht anto ku bo pia e sistema di nobenta graden riba e stul. Esaki tambe ta yuda pasa e doló. Bo por sinta den e postura ei un par di minuut, e ta yuda aliviá e doló. Asina ta oyente ku nos a yega na final di nos programa awe tardi, kompartiendo ku bo e diferente tratamentunan pa prevení doló di lomba. Un kos nos tin ku menshoná oyente, aparte di tur e tratamentunan ku nos a menshoná i kousanan di doló di lomba, e ta importante si pa bo bishitá bo dòkter di kas. Ke men, e tratamentunan ku nos a menshoná no ta tratamentu ku bo por bisa, ah no, mi ta remplasá esaki, mi mes ta bai hasiel anto mi no ta bai dòkter. No. Bai bo dòkter di kas. Si bo tin doló den bo lomba ku bo ta sinti ku bo pianan ta pèrdè forsa, bishitá bo dòkter di kas. Si bo tin doló di lomba intenso ku e ta ba den bo bèlnan di pia, bishitá bo dòkter di kas. Bo por hasi e tratamentunan ku nos a menshoná aki, sí, pero bo mester bai bo dòkter di kas. Pues oyente, e partinan aki ta sumamente importante. Un tratamentu ku mi a mi no a keda mi no a menshoné, pero tambe ta hopi importante oyente, ta drumi, bo sa e e bo por hasi e e tratamentu di drumi plat den un badkuip. Esaki tambe ta yuda. Drumi ku bo lomba plat den un ya badkuip of un baki di awa, esaki tambe ta relaha bo muskulonan. Yes. Ta asina tantu kos oyente. Dus e sekreto klave ta relaha bo muskulonan. Wak kiko bo ta kome, sinta règt, ki tipo di sapato mi ta bisti, rugtas, evitá, evitá di rugtas, usa stroller. Anto nos ta finalisá akinan manera e revista Prioridad ta menshoná aki. Miéntras bo ta den doló, no pèrdè bista ku Señor ta bo fortalesa i bo eskudo. Bo kurason ta konfia den dje i sigur lo bo wòrdu yudá. P'esei bo kurason mester keda regosihá i mester keda un kontika konstantemente den ku bo kurason i alabá Dios. Esaki bo ta haña den Salmo 28, shete. Pues oyente, bo salú ta den bo man. Atkerí bo revista Prioridad. Buska e buki Cuerpo Saludabel serka nos representantenan di Servisio Edukashon Hogar i Salú. Si bo ta interesá den e buki aki, app nos na 6854037. Abo ku a gusta e programa aki, bo ta bisa, Ey, mi ke e revista aki. Tambe bo por app nos na 6854037 pa bo tin bo revista Prioridad i kompartí e video aki. Si ta wou ki bo a sintonisá den final di nos programa, bo por wak e grabashon na final di nos programa aki riba nos página di Facebook Prioridad, Radio Speransa Kòrsou, Radio Delta. Pues, oyente, nos t'ei pa sirbi, buska bo revista Prioridad. Oyente, esaki ta tur kos pa awe tardi. Mi ta spera ku e tabata na bo agrado. Si bo a gust'é, share e. No tene pa bo so. I sintonisá nos otro siman ku Dios ke. Otro siman ku Dios ke ku otro tópiko sumamente interesante un bes mas di bo revista Prioridat. Ami Renisca Montiel tabata un plaser i otro siman na e mesun ora, na e mesun emisora, ami ku bo lo topa ku otro tópiko di bo revista Prioridat. Chau chau! Prioridat, manera bo a kustumbrá, ku e edishon nobo di e luna di ougùstùs. Semper bai ku tópikonan interesante, tópikonan di salud, aktualidat, famia i spiritualidat. Pues, den e luna aki di ougùstùs nos lo papia enkuanto di kon pa adaptá nos mes na e bida despues di e pandemia. Kon pa pleita? Bo ke sa kon? Kon pa spera riba Dios i muchu mas den bo revista Prioridat di e luna di ougùstùs. Pues, skucha nos live tur djadumingu mitar di kuater na Radio Delta i wak nos live riba Facebook page Prioridat. Prioridat, prinsipionan di bida na alkanse di tur.